Yan mga idol. Sa wakas, natanggal na rin ang bearing. Yan. Buong bearing na yung lumabas. Silaroy-laroy lang yung katapat mga idol. Silaroy-laroy lang malakas. Lambot na mga idol. Parang lapas. Bearing yan ng electric motor. Electric motor mga idol. Tanggalin yung bearing kasi papalit na lang bago. Malaking electric motor. Yan. Silaroy-laroy. Pinagpawisan ng maraming singot. Oh, grabing lubag-lubag oh. Kalahating araw ganyan. Laroy-laroy lang si Kalam. Go, shout out, go. Shout out mga idol. Thank you for watching idol ha. Dito tayo malakas tol. Bye bye, love you. Love you all. Camping.